Hmo no na dej ntuj los nag loj heev ces uas ua rau txoj kev uas peb yuav mus rau nram tsev kawm tu na. Tam sim no txoj kev mus rau nram tsev kawm ces tu tag pob tag thau plam tas zoo li no na. Ntuj los nag heev xa lawv tej qeb tom tej no kev puas tsuaj tas na, rau cov pob kws no piam tag los rau tej hav tsawb no khuam pawg lug li no na. Ces tus dej kuj tsis loj tab sis ntuj los nag no ces ua rau loj heev na. Ua rau lub kwj ha no phua kiag ob sab na, zoo li qhov no yog qhov phua tshiab tshiab tawm los mus tiag tiag mas tus dej tawm los tom no los, tawm tom qhov pas dej loj zog tom no los mus, tab sis tam sim no los nag loj hlob heev ces ua rau phua rhe li ob sab no na. Ntsia na, piam tas na, kev mus rau nram Nplog na, ntawm peb mus rau nram Nplog nws piam tas nyob rau ntawm no kev sij heev, cov tsheb loj tuaj mus tsis laib li na. Tam sim cov tsheb loj tawm tsis tau mus rau qhov twg li na, nyob yeej diav lawm xwb na. Kev piam tas, dej loj hlob heev, tej no ces tsis zoo yuav li tam sim no na. Raws li qhov nej pom no na, nyob hnub no vas thib 22, 23 os, ces kev thiaj piam tas no, los nag loj hlob heev na.